Hej, tikilluarit Miss Della Beautymut. Ullumikkut una isikkusuliarissavara, immaqa allanut assingusinnaagaluarpoq kisianni una kissalaarnerujussuuvoq kisianni øjenskygge atugara qeqqarpiannguani nillernerujussuuvoq. Uanga tassa ukialernerani, nillertittalernerani unnukkut oqorsaqqajaasalernitsinni tujuulussualerluta uku qalipaatit nuannarinerpaasarpakka atussallugit takussallugillu, inuiallu aamma assigiinngitsunik suliarisartagaat takullugu nuannarisorujussuusarpakka. Una isikkoq qanoq suliarisimaneriga takorusukkukku isiginnaaginnariarit. Aallaqqaammut E25 tiguara. Taavalu Peaches and Cream Makeup Geekiminngaanneersoq øjenskygge ullumi tamarmik atussavakka. Una aminninngaanniit taarnerulaalaarpoq. Taavalu sumut inississallugu qalipaatitaartut takorusullugu siulliullugu atortuaannaavippara, qalipaatilluunniit taamarsuaq taartigisussaanngikkaluaraangat atortuaannarpara. Akulerunneri kusanarnerujussuarmik inerneqartittaramigit, taavalu uanga aminninngaanniit taarnerulaariarmat sumut inissitsiternerlunga takusinnaaniassagakku taavalu kukkunikka annikinninngorlutik. Una amilinnik taartunut highlighteritut atorsinnaavoq, kusanartorujussuuvoq kisianni uannut peqittarfia qaangilaarlugu trekantinngorlugu inissippara uani. Taava Frappe tigoriarlugu, una sukkulaajusaq neutraliulaartorujussuuvoq kisianni suli kissalaalaarsuseqarluni. Taava aqerluusatut isikkulimmik børstimik tiguseriarlunga trekantimik sanavunga, tassani taarnerpaaffissaani inissikkusutakka qalipaatit piareersarlugu suli. Qalipaat taanna atoreeriarakku akulerussuuteqqilluaqqippara, kusanarnerusumik inerneqarniassammat, naak suli qalipaammik taassuminnga ikkussueqqittussaagaluarlunga. Taava massakkut imannak inerneqarallarpoq. Taava qalipaat tullia Moondust, una qalipaat nillertorujussuuvoq atukkatsinni sanilliullugu. Uanga taamatut kontrasteqalaarnera nuannarisorujussuuara, suli sila kiattarluni nillertorujussuummat unnukkut, taamaammat qalipaatit taakku atorusuttorujussuuakka ukiamut assut eqqaanerami nillerlunilu kiattorujuusarmat. Qimerissama nalaaninngaanniit peqittarfia qaangilaarlugu inissippara. Akulerussuunneqaratillu uani suli inissiinnarpara qalipaataa. Taava E25 nutaa uani atussavara. Cocoa Bearilu atorlugu una qalipaat kissalaartorujussuuvoq aappalungajattut sukkulaajusaq. Taavalu isima naaffiani taanna sukkulaajusaq siulleq atugatta, inissisimaffiani inississuutissavara. Taava Moondustilu killinga aamma kusassarniarlugu nalaatigut aamma akulerussuutilaarlugu. Taava børsti qalipaasernikuunngikkaluarpara kisianni akulerussuutitut atornikooriarakku qalipaateqarpasippoq, kisianni qalipaatilersunngilara, suut tamaasa akulerussuuteqqilluarpara kusanartumik inerneqarniassammat. Uani malugisinnaariarakku aappaluttoq aappaluppallaanngitsoq aappalunninngorlugu akulerussuuteqqilaarpara. Taavalu børsti atornikuusara qalipaateqanngitsoq tigoriarlugu akulerussuuteqqillugu. Taava massakkut Maybellineminngaanneersoq dry atortagara tiguara. Taavalu børstiarannguaq atugassara aamma tigullugu. Taavalu suluarannguamik sililaartumik stregerlunga uanga isumanni kusanarnerpaagami taanna atorpara. Ilingasariarlugit mascararissavakka. Taava Chaneliminngaanneersoq Stray Taupe atornerpaasartagara atussavara basetut. Taavalu Makeup Geekiminngaanneersoq Cocoa Bear tigoriarlugu sililaartumik qallissavara, taava kingornatigut aamma Moondustimik qimeriamma naasarfiata nalaannaatigut inississavara. Taava massakkut Shimma Makeup Geekiminngaanneersoq tigussavara, ima ittorlu børste, taavalu isima aallartiffianut inississavara isikka uinneruniassammata eqiingarpasinnerulaalerniassagama. Taavalu soorunami highlightsertarfinnaakkut aamma highlightissavara qalluma ataatigut. Taamaaseriarlugu aamma qimeriaarannguakka ataaniittut aamma mascararissavakka. Taamaasereerumalu aamma stregerlugit aappaluartumik qaamasumik, kisianni isima aappalunnertaannaa taakku tarrisinniaannarlugu taanna atorpara imannallu isikkoq naammassillugu. Taava isikkoq naammasseriarakku imatut eqqaalaarusuppakka suut atorsimanerikka siggunni aallaqqaammut lip lineri Rimmel Londoniminngaanneersoq 030 Natural atoriarlugu, taava liipi timmisartumik pisiarinikuusara Elizabeth Ardeniminngaanneersoq qalipaat Exceptional Lipstick Beauty 38, sukkulaajussaavoq, lillartalaalik, kusanartorujorujorujussuuvoq. Siornatigut pitaareqqaarakku atorusuttarnikuunngilaraluunniit, massakkut una siku qalipaat sukkulaajusaq mutiulaariarmat massakkut nuannarisorujussuuara. Taava singorsaatitut atorpara MAC-iminngaanneersoq Peaches, Sheer Tone blushiariuvoq MAC-iminngaanneersoq, qalipaataa massakkut tulluartorujussuaq, kissalaartorujussuugami, oqarsartaleriaratta assut piukkunnerami. Aamma seqinnerpallaarunnaareraangat nuannarisorujorujussuusarpara highlighternissaq, highlighteritut ullumikkut atorpara Sleekiminngaanneersoq highlighteritaa, una Face Formiuvoq. Iluarisorujussuuara, seqinnerunnaaraangat aatsaat highlightilertarpoq orsupalissinnaasarami, taamaammat aatsaat Seqinnerunnaaraangat taartaleriaraangat ullut takunerpaat taarsisaleraangat ukiukkut sualummi decembarimi soorlu atussallugu nuannarisorujussuusarpara. Takusinnaasat aajuna uani qullikka eqqumiikkaluaqisut ersarissorujussuuvoq uani kisianni isigalugu suli kusanarnerujussuuvoq uani qullerisakka allaanerulaariarmata ersarinnerujorujussuuvoq kisianni isiinnarmik isigalugu kusanartorujussuarmik inerneqarpoq. Taavalu siggukka kusanarnerusumik inerneqarniassammata ukuttartannguanik aamma atorpara. Allaanngilanga massakkorpiaq orsukalittorujussuusunga uffalu isigalunga taamaannanga isigalunga kusanarnerujussuuvoq amera misilillugu puilaassuunga. Immaqa kamerakkut ilorraallappoq kisianni uanga isigisanni matsiusorujorujussuanngorpara kisianni nuannarisorujussuugaluarpakka, tui qanoq kalaallisut taasarnerpaat, taartalernerani assut kusaginerusaartaanni taamaallunga. Neriuppunga una isinut ilitsersuut nuannarisimassagisi allaanerujussuarmik ulluinnarni pinnersaraangama isima ataa ilanngutinngisaannarikku kialernerani taartarneranilu taamaalikkajunnerpaasarneq nuannarisorujussuuara una isikkut. Qujanaq isiginnaaravit, ajunngitsunnguuniarisi takoqqikkumaarpugut. Bye bye.